Nyob zoo cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg sawv daws. Hnub no rov qab los tham ib zaj dab neeg sab sij huam pub rau peb sawv daws mloog laug hnub nyoog ua kev lom zem ua si dua. Zaj no mas yuav tham txog kev yos hav zoov tua mos lwj rau teb chaws Minnesota no rau li yav kaum tawm lub xyoo dhau los lawm. Thaum kaum tawm lub xyoo dhau los lawm no mas peb cov kwv tij Hmoob tsis tau paub siv tej uas chaw txaj nce ntoo zov mos lwj uas lawv hu hais tias deer stands no li na. Ces cov hav zoov uas luag pub rau pej xeem mus yos tua tsiaj nruab nrag no ces feem ntau ntawm cov laus puav leej mus ib pav ib lub nyuag chaw tos tej kab mos lwj tej ntawd ces mus zov xwb no. Ces muaj ib tug yawg no, yuav tsis tham npe, tham npe tsam nej ho paub lawm thiab no na. Muaj ib tug yawg no mas nws nyiam mus plob hav zoov. Txog kiag lub caij luag qhib tua phom tua mos lwj tej no ces nws yeej mus yam tsawg los ib xyoos no pub kom tua tau ib tug mos lwj los noj li no. Xyoo ntawd thaum yuav txog caij yos mos lwj ces nws twb mus pav tau ib lub chaw cia rau pem tim roob lawm. Ces txog kiag caij qhib yos hav zoov ces nws mus txog rau pem tim chaw uas nres chaw pw, ces tsaus ntuj ces nws noj hmo lauj. Txhua txhua zaus nws mus yos mas nws yuav noj mov mas ua ntej yuav noj mov mas yuav tsum tau laig dab xeeb teb xeeb chaw, tswv teb tswv chaw los nrog noj, laig poj yawm txwv koob los nrog noj tag mas nws mam noj no. Nws yuav haus dej los tsis hais nruab hnub tav su, nws yuav tsum nchuav ib nyuag qho txeej rau sab nraud es hu xeeb teb chaw haus ua ntej nws mam haus, hu poj yawm haus ua ntej nws mam haus no. Yog tag kis kaj ntug lauj, yuav luag kaj ntug ces nws txawm mus nce rau puag saum nws lub chaw. Nws lub chaw mas kuj tsis siab thiab, siab li ob tawm neeg dua xwb. Ces nws mus zaum saum nws lub chaw thaum yuav luag kaj ntug ntawd ces ib pliag pom kev dawb vog xwb ces ua ciav los loo ib tug phaw mos lwj loj lawm, ib ntshua kub dawb paug los mus ces nws rau ntua phom rau teb phom rau ces khiav vij voog lawm lauj. Es nws nyob zoj ib pliag ces nws txawm, twb nyob tau muaj ib nyuag pliag zoj no lawm ces sim mus saib seb zoo li cas. Ces yawg nqis kiag yawg lub chaw nqis ntoo kiag los txog ntua hauv av no ces txawm uas mus kiag rau ntawm qhov chaw uas yawg tua ntawd ces saib raug ntshav liab vog lawm tiag lauj. Es yawg txawm pheej taug ntshav taug ntshav ces khiav tav toj zas rau puag tom kwj ha lawm lauj. Ces taug taug ntshav mus txog rau tom kwj ha ces tus mos lwj dhia nqis lub nyuag kwj ha lawm. Teb chaws Minnesota no mas muaj cov kwj ha tob tob no, nqis tob tob li ib tawm neeg rau hauv ces mam nce rov los no na. Ces nws txawm nqis kiag kwj ha mus rau hauv no ces no nws tsis ua zoo ces nws luam ko taw ces nws swb kiag mus tib ntsawj rau hauv kwj deg. Ces nws cia li tuag tsig hauv lauj. Ces nws nco thaum uas nws swb zog mus teg rau hauv kwj deg xwb ces nws cia li tsis nco qab lawm lauj. Ces nws nco dheev ces twb tshwm plaws ib nyuag txoj kev tav lias lawm xwb. Cas tej hav zoov ntawd ho tsis zoo li tej hav zoov uas yawg niaj zaus tuaj yos lawm. Ces yawg tias, O, ua cas hav zoov no ne, cas cia tsis nco qab nqa phom thiab tsis nco qab ev hnab li lawm. Ces txoj niag kev tav lias ntawd dua puag tom ub lawm. Ces yawg txawm taug taug txoj niag kev mus txog tim kwj ha puag tim ub, tim vos hav tid no ua cas muaj ib lub niag zos nyob tid. Lub niag zos nyob tid tab sis ua cas nyob ntsiag to, tsis pom ib tug neeg tawm li ne. Twb muaj tsev lawm ces nrhiav kev rov qab mus tsev los nrhiav tsis tau lawm ces mus nug cov neeg tid seb lawv puas paub qhia kuv rov qab mus tsev. Mus txog ntua tom ntug zos ti nkaus ntawm zos ces ua cas tawm plaws ib tug yawg thawj hauv zos tuaj. Cas neeg txawm sib tawm nplawg ntias tuaj saib yawg thiab. Tus ntawd mas tej zaum yog tus thawj hauv zos thiab na, rau qhov tias yog ib tug laus tawm. Ces txawm nug yawg hais tias, Ob, npawg, ua cas koj ho tuaj txog ntawm no? Ces yawg txawm teb hais tias, Twb yog kuv tuaj tua mos lwj no es tua ib teg mos lwj ces kuv taug taug mos lwj ces kuv cia li los tshwm ntawm no xwb a. Tsis nco qab mus tsev li lawm, nrhiav tsis tau kev mus tsev li lawm. Es los nug nej seb nej puas paub kev rov qab mus lawm nram kuv qhov chaw nres tsheb mus li cas na. Peb paub kawg, peb paub kawg tab sis koj tuaj txog ces nyob es nrog peb noj ib nyuag pluag mov tso, pw ib nyuag hmo tej tag kis peb mam cov hluas mam xa koj mus. Nyob los nyob. Ces txawm siv hais tias, Ob npawg, tam sim no peb tseem tab tom yuav tua nyuj noj ces peb coj koj mus saib peb uas tua nyuj noj, nrog peb noj nqaij nyuj tso. Yog mus txog ntua rau nram tiaj ces lawv pav tau ib niag phawj nyuj, lawv muab pav tes pav taw, niag phawj nyuj mas ob lub niag qhov muag liab ploog, quaj nplaig hlauv leg, ob lub niag qhov muag nruj qoom ntsia ntsoov yawg. Yeej saib mas ob lub qhov muag mas ntsia zoo nkaus li uas yuav thov kom yawg pab no. Cas ob niag nyuj ntawd txawv txawv ne, ua cas lawv cia li xuas teb qwm rau taub hau ces niag nyuj tuag lauj. Es lawv xuas riam hlais kiag nyuj caj pas ces ntshav los liab vog ces lawv cug kiag tau ib tais ntshav ces, o, cov niag neeg ntawd ib leeg haus ib pas ib leeg haus ib pas ces los txog ces tias, Npawg, koj nrog peb haus ib nyuag pas mas. A, kuv tsis haus, ib txwm kuv tsis haus ntshav nyoos. Haus mas. Xav zoj tias tsis haus, tsam luag tias yus tsis paub cai ces lam ib nyuag hlwb me me, ces lam muab tais nyuag ntshav los ib nyuag hlwb me me no ces ub, tsw nyoos li tsw nyoos lauj, haus tsis tau. Ces cia li tias, Tau lawm no ces txawm muab tshaj lawm. Ces o, lawv muab niag nyuj rhuav liab vog lauj. Ces noj hmo tas ces, ua cas zoo li no ne? Noj hmo tas ces lawv txawm tias, Npawg, koj pw ntawm no, koj pw chav tom no es tag kis pom kev noj tshais tas no ces mas kom cov hluas xa koj mus. Ces yawg txawm mus pw lawm. Yawg pw lauj, ces ib pliag looj hlias ib nyuag pliag, cas ua cas yawg tsim dheev rov los no ua cas tuaj ib pab niag neeg coob coob txawm tuaj nrog tus tswv tsev nyob thaum pem. Ces yawg mloog tsis tau lub li, yawg txawm ib nyuag cug pob ntseg zoo mloog no cas lawv hais zom zaws hais tias, Ob yawg, tus nyuj uas nws poob zoo los txog ntawm peb no ces tag kis peb muab tua noj los pob no. Ces yawg hauv zos ntawd hais tias, Tiag mas tus nyuj no nyuam qhuav tuaj txog xwb mas nws tseem yuag yuag tsis tau xav tua noj, tsis tau qab kua pes tsawg. Es hnub no peb twb nyuam qhuav noj ib tug ne, ces hnub puav tso los pob no. Ces cov sib cav zom zaws, Ob, nqhis nqaij hwv ces ntev lawm tsis tau muaj neeg tuaj ces tsis tau noj ib zaug neeg li ces tag kis peb muab nim no tua noj kiag thiab. No ces niag nyuj no tseem yuag yuag tab sis khuv xim, yuag yuag na. Tiam sis nej cov hluas tseem noj tsis tau pov khawv no ces tos tag kis pom kev tso peb mam muab nws coj los ntxuag cawv. Ces yawg hnov hais tias tag kis lawv yuav muab yawg tua noj no lauj. Ces yawg txawm hais tias, Yog li ces khiav lauj. Ua cas saib kiag ntawm phab ntsa no ua muaj ib lub nyuag qhov rai. Ces yawg txawm xav zoj hais tias, Khiav lauj no ces yawg txawm siv nce kiag qhov rai poob nthav sab nraud ces yawg roj sib yag khiav lauj. Ces ua cas pab niag neeg ntawd txawm sis paub tias yawg khiav thiab no ces lawv caum zom zaws tuaj ces yawg khiav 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 zoo nkaus li khiav heev pes tsawg los khiav tsis dim, khiav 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 khiav. Mus txog kiag rau ib tsob niag ntoo ces yawg txawm xav zoj tias khiav tsis dim lawm ces nce tsob niag ntoo no tso, lawv tuaj txog seb lawv puas pom, lawv pom los kav liam lauj. Ces saib tsob niag ntoo ces ua cas nplooj zeeg tag tshuav ceg tsa rhwb rhib xwb. Ces yawg nce tsuag tsuag nce tsuag tsuag tam sim txog ntua saum ib nta ntoo ntag. Pab niag noj tuaj txog ces pab niag noj txawm tuaj pom dheev yawg nyob saum ntoo ces, Nyob saud, nyob saud ces taw hmuv zom zaws tuaj ib leeg nqe rab niag hmuv, taw hmuv zom zaws tuaj ces zoo nkaus cev ntes ncav yuav cuag yuav cuag yuav cuag yawg li ces. Tam sim ntawd ces txawm hnov ib lub suab hais tias, Nej txhob kov tus hluas ntawm ko lawm. Txhob kov tus hluas ntawm ko, nws yog ib tug neeg zoo, tsis kov nws lauj, kov tsis tau. Pab niag noj txawm nyob xob pwb pus hab nws nuv cia, Nej kav tsij khiav mus tsev, txhob kov tus hluas ntawm ko. Ces lawv txawm cia li mus tsev ntsiag twb to lauj. Ces ua ciav pom kiag ib tug hluas ntsej muag dawb paug zoo nraug ntxiag, hnav ib ce daj rhuv, txawm nqis loo pem roob los. Txawm hais tias, Ob npawg, koj ua cas koj ho tuaj txog ntawm no na? Ob, kuv tuaj yos tua mos lwj no, tua ib tug mos lwj ces kuv tuag tuag mos lwj los ces kuv nqis kiag lub kwj ha xwb no ces xyov yog ua cas kuv cia los tshwm ntawm no ces tsis pom qab mus tsev li a. Ces los txog rau pab niag ntawm lawv zos ntawd no lawv yuav muab kuv tua noj no ces kuv khiav los no lawv tseem raws raws kuv tuaj no na, kuv ntshai kawg. Npawg, koj txhob ntshai, nqis ntoo, nqis ntoo, nqis ntoo mus tom kuv tsev. Ces hauv yawg nruab siab yawg txawm xav tias, tus no yog neeg phem neeg zoo ne, cuag nkaus li twb paub paub yawg siab lawm. Ob npawg, kuv tsis yog neeg phem os, kuv yog neeg zoo os. Koj nqis los tsis muaj dab tsi tshwm sim los tsis muaj dab tsi rau koj lawm tam sim no no nqis. Ces yawg txawm nqis ntoo los no, nqis ntoo los ces nqis los txog hauv av no ces, Mus, wb mus. Npawg, koj npe hu cas? Kuv npe yog Xeeb Xeeb os. Tus hluas ntawd hu ua yawg Xeeb Xeeb no. Npawg Xeeb Xeeb, thov koj pab xa kuv mus tsev os. Ua li los ua li mas, tiag mas kuv xav coj koj mus tom kuv tsev mus pom kuv tsev ib nyuag pliag, tiam sis koj maj mus tsev los tsis ua cas, kuv mam xa koj mus tsev. Zoo kuv ntsib koj, yog kuv tsis ntsib koj mas ntshe xyov koj yuav zoo cas lawm lauj. Koj yuam kev los rau hauv lawv lub zos no mas yog ib lub zos noj, lawv mas pom tsis tau tsiaj, pom tsis tau ib yam muaj sia li os, pom ces lawv yuav noj kom tau li os. Tiam sis kuv twb los ntsib koj lawm ces, npawg, koj tsis paub kuv xwb os, kuv paub koj. Os, no ces yawg txawm xav tias ua cas nws ho paub kuv ne? Koj tsis paub kuv, tiam sis koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, txhua txhua zaus koj tuaj mus yos hav zoov txog rau ntawm peb cheeb tsam no koj noj koj haus los koj yeej xub xub hu xeeb teb xeeb chaw los nrog koj noj koj haus ces kuv twb yog tus xeeb xeeb ntawd ne. Kuv yog xeeb xeeb tiag. Ua tsaug tij laug, yog ntawd ces npawg ua tsaug na. Tsis ua cas, yog kuv mus tsev no ces kuv xa koj los txog ntawm no ces koj txiav zaj ntav zaj ntawm zaj qab toj pob no lawm tod ces kev loj nyob tod. No ces ua tsaug. Ces yog txawm txiav zaj ntav zaj taug zaj qab toj pob ntawd los mus ces nco hais tias taug kiag zaj qab toj pob los mus ces ua cas tsaus ntuj nti lauj. Ces tos nco ces yawg twb tsim dheev. Tos nco ces tsim dheev los ces yawg pw tib pob hauv kwj deg, caj dab nrom ncees hauv kwj deg ces yawg mam tsim dheev hauv kwj deg ces yawg mam ntsia no, ntuj, mam muab yawg lub moos los saib na has 3 moos tav su. 3 moos tav su dua. Yawg tias, kuv tuaj taug mos lwj thaum li kwv yees 8 moos 30 tej no xwb, tsam no twb 3 moos tav su dua no lawm, ntshe tuag ib tav su dua lauj. Ces mas tias, kuv nco hais tias taug mos lwj los txog qhov no na, ces ntsia ntshav mos lwj liab vog taug kwj ha rau nrad tiag lauj. Ces mus txog ntua rau nrad ne, niag mos lwj tuag tib pob txhav qhi, niag mos lwj twb txhav txhav lawm. Ces yawg thiaj li muab niag mos lwj phais quav iab, phais quav iab tas ces txawm nqa cov nyuag quav iab mos lwj thiab es yawg rab nyuag phom thiab lub nyuag hnab los txog rau pob nram ntug kev loj no. Ces yawg mas los rau puag nram tsheb no ces mam rov qab mus cab niag mos lwj, niag phawv mos lwj loj loj ntawd los ces thiaj muab niag mos lwj tsawv rau hauv tsheb tas ces los rau nram chaw pw no ces los yaws tej nyuag theej, los yaws tej nyuag rooj tog ua noj ua haus pov hauv tsheb tas ces yawg thiaj yaws khaub yaws tsuag los tsev ces los txog tsev ces hnub ntawd yog hnub niag uas vas xaum tsaus ntuj ces yawg twb los txog tsev os. Ces tag kis hnub vas thiv tsaus ntuj xwb ces txawm hnov moo hais tias, o, xyoo no lawv cov mus yos tua mos lwj nyob rau sab uas Reno, qab teb Minnesota nrad muaj ib tug yawg kawj u pas tis hej tau tag sim neej lawm lauj. Ces yawg thiaj xav hais tias, o, ntshe qhov yawg mus pom hauv dab teb lawv muab ib niag phawv nyuj coj los tua noj hauv ntshe yog yawg kwv tij uas mus kawj u pas tis hej tag sim neej ntawd lauj no na koj. Ces mam sib ntsib dua rau lwm zaj dab neeg na, es hnub no ces sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau.